Naangay iti may isang basketball exhibition game sa Kabangaran Santa. Indauluan dagitoy dagiti gangan na nga religious missionaries manipod paylaing sa Hawaii. Upat nga basketball teams iti nagpartisipar. Dagitoy iti Christian team, seniors basketball team, bowlers basketball, ken dagiti grupo dagiti misyonaryo. We're a team from Hawaii. We're missionaries. We're here to share the gospel of Jesus Christ. We're also here to hold concerts and hold basketball tournaments. Yes, we're having a youth camp, I don't know, somewhere in Ilocos, sir. We're going to play basketball and we're going to have a concert. There's also a concert later on tonight here. Bakuna nga iti naaramin nga payayam ket iso iti may isang regalo da kadagiti bumarangay. Agsipot ta sumagmamanulaay nga tiyempo nga mampasamak iti kastoy. Kalaksidan iti basketball game nga naangay at dapat iti medical mission nga indem paay kadagiti taga-barangay kasiber iti ilim et laing nga santa. Nakunapay dagiti misyonaryo nga sabsabalikan o iti ragsak iti mariknada. Mabayan iti panakin andingay da kadagiti umili. Ken kastamit dagiti bumarangay anakyan andingay kadakwada. Ken impanamnama da pay ngagsublidan tumanen iti ili nga santa saan laing nga gapo iti panagayayam no diket iwaragawag da iti napinta sa damag babaen iti Biblia. Kalaksidan iti naangay nga payayam adan tupay iti maangay nga konsyerto dagiti religious missionaries tattang rabii sa met laing barangay Kabangaran Santa. Ken adan tupay iti maangay nga youth camp sa probinsya iti Ilocos Norte kalpasan iti Paskwa nga isuda met laing iti mangidaulo. Para iti Press Corps, Daryl Belardo.